Арыллыыра саҕаҕым, алтанныыра саһарҕатынан, айыы далын арыйан, аһаҕастыыра халлааным, айанныырын аннынан, аартыктыырын арынан, аатыгыран айгыстан, аламайкаан маҕан күнүм, алаҕаркааным, мылаҕаркааным, арылыччы көрбүтүнэн, аҕыс сарадахтаах, алгыстаах сардаҥаларынан аан дойдубун арчылаата, айхал мичил уруйданна, айыы тыына уһугунна. Платон Алексеевич Ойуунускай тылларыттан «Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым». Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдан ыллым ырыаларбын, ыраах ыҥырар ыраларбын, ыраас иэйиим уһуктарын эйиигинэн этиэм диэммин, эйиигинэн кэпсиэм диэммин, төбөбүн өрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Алексей Андреевич Иванов-Күндэ Төрөөбүт төрүт тыл Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүкэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕолу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдор күҥҥэ быыһал-абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Тыл күүһэ тиллэр кэмэ кэрдиитэ ситтэ силигилии үүннэ. Саха киһитэ ахсым атын кэриэтэ саҥарар саҥаҕын үүннэ тэһииннэ. Тылгын уолҕамчытык туттан бардаххына, тыынар тыыннааххын тылбыйан барыа. Айгыр силик айылҕаҕын аймыыр алдьатар, аанай-туонай алдьархайы тардыа. Үрдүк айыылар сөҕүрүйбэт тыыннарын иччи оҥостон иҥэриммит тыллар ис кистэлэҥнэрин, тааллыбат таабырыннарын арчылыыр алгыстар илдьэ сылдьаллар, алгыһынан ыраастыыллар аньыыны-хараны, алгыска илэ көстөр тыл алыба, тыл таҥара, бу сири халлааны туох баары барытын тыл айбыта. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылтан абыралы булуон, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин, баай дууһаланыан өлбөт өйдөнүөн.